Uthi nibe ngcwele njengoba naye ungcwele. Haleluya. Hallelujah. Tshela ibandla lami Tell my people ukuthi ibandla lami that my church libe ngcwele must be holy, njengoba mina uNkulunkulu just as I am holy. ngingcwele. Just as I am Funda, holy. funda baba, funda. 19, verse 1. Yeah. Imithetho yobungcwele, Imithetho yani? yobungcwele. Chazela isihloko sakho. UJehova wakhuluma Uyabona ukuthi into kuMose. ivakele obungcwele lo. Uyabona ukuthi akukho la ungabaleka khona. Amen. Kufanele vele ube ngcwele. Amen. Ngoba imithetho yobungcwele ikhona. There's nowhere you can run to. You must be holy, and there is no other place that you must run to because the Bible Ngoba it's a requirement from heaven. It's a requirement from heaven. Ezulwini badinga abantu abangcwele. In heaven, they want holy people. UJesu bathi uzolanda ibandla When lakhe. Jesus says he's going, Uzolanda ibandla elifana naye. going to take a church that is like him, Elilambulelwe that has been revealed, nguMoya Oyingcwele. that the Holy Spirit has revealed, Elihamba ngokukaMoya Oyingcwele. that is walking according to the Holy Elingcwele. that is holy. Hallelujah. Amen. Thina nje sesike siyibale iminyaka ukuthi azi since ngivakele le holiness. We count the years. Ngize ngiyibale iminyaka ukuthi seyingaka. Sometimes I count the years. Afika uSathane. And then Satan Athi comes ufuna ukungishaya. and says he wants to make Into me mase ngibuza ukuthi backslide. ngiyawa. So when I feel like I want to turn back, Ngingawa kanjani ngingakafiki? how can I turn back without reaching heaven? UJesu engakangibambi ngesandla. While Jesus has not yet held my Athi hand welcome home. and says, "Welcome home," Nkosi. Ngenze ne-agreement naye ngathi ubaba. I made an agreement with him. Ungisize ngoba lo mhlaba ungcolile lo. Please help me, this world is filthy. Ayawa amadoda la. Many men of God are backsliding. Even David backsliding. Kodwa ngifuna ufana noDavide. But I want to be like Ngithi David. sengiwile. So after I have fallen, I must rise Ikholwa up fanele again. liwe livuke. A Christian must fall and rise. Ikholwa. Rise. Amen. Ungafani noSawula. Do not be like Owona laphansi. who fell Waze wayesihogweni. until he reached hell. NoSolomon. And Solomon, Ebhala incwadi ezinzima uSolomon. after writing so many books, Uyazazi incwadi zikaSolomon? do you know the books he has written? Hayi laba abazosaba ngizosala ngizothi ubahlebulela kancane ngoSolomon. Hallelujah. Amen. Ukuthi kukhonani la kuSolomon. What you can find in King Solomon. Kunezinto ezijulile kuSolomon. There are so many deep things. Kodwa umzalwane bekangumzalwane. He was a believer. Akholwa uNkulunkulu. He believed in the true God, but he is in hell. Yeah. Naye uAsa losifundekayo la chapter 15. Even Asa, Akafikanga ezulwini. he did not reach Kodwa heaven. wafundisa uIsrayeli ukukhonza uNkulunkulu weqiniso. But he taught Israel to follow the true God. Kwatholakala ukuthi kunendoda ebizwa kuthiwa uSathane kulo mhlaba. There's a man called Satan. Wangaqaphela uAsa. Asa was not careful to observe his ways. Asa. Asa, Solomon. King Solomon, Manje lo Ahab. lokhu Ahab. Nabanye abafikanga ezulwini. Kodwa bekungamadoda kaThixo. But they were men of God. Asuka avukwa ipride. Pride entered into. Ipride isitha sabazalwane. Pride is the enemy of Christians. Awufundele lapha ku Please read. Hey madoda asiqedi nalokufunda. Kulokho kuyavela nje ukuthi ngikufunda. Cha ngicela ukulifunda leli lokugcina leli. Hayi mama njalo. Ngicela uma ngiqhubeka usukume uthathe le nto. Awukuyakunika bosimama njalo ukuthi uma ngiqhubeka ngikhotha elinye ivesi usukume uthathe le nto. Hlale phansi. Amen. Ngoba khona abantu abafuna ukwamukela uJesu There nje. are people that want to accept Jesus, Bayasha but they are in a hurry. They are burning Iyabashisa inside. lento This gospel is yokuthi burning kufanele babe inside, ngcwele that they should be njengoba holy. uNkulunkulu wabe ngcwele. Just as God is Bathi nathi holy. sifuna ukuhamba They say they ngobungcwele. also want to walk in Sifuna ukuphila holiness. ngobungcwele. They want to live in Emhlabeni holiness ongekho in this ngcwele, filthy world. bona babe ngcwele. They want to be holy in this filthy world. Sihlabelelo chapter number 4 verse number 8. Yini ihlabelelo? Hayi ihlabelelo. Judges. Judges chapter 4 verse 8. Hayi siyandlula nje. Siyakuhlephulela. Judges chapter 4, Verse 8. Amen. And Barak said to her, Judges chapter 4, verse 8. Yes. And Barak said to her, If you will go with me, then I will go, But if you will not go with me, I will not go. Yes. So she said, I will surely go with you. Nevertheless, there will be no glory for you in the journey you are taking. For the Lord will sell Sisera into the hand of a woman. Then Deborah arose and. Right, uqedile manje. Funda. Read. Verse 3. Deborah. Verse 4. Verse 8. So. Verse 8. UBaraki wathi kuye, uma uhamba nami ngiyakuhamba, kepha uma ungahambi nami angiyikuhamba. Wathi kuye, impela ngiyakuhamba Lalela, nawe. impela ngiyohamba. Surely. But. Kodwa indlela oyakuhamba ngayo ayikuba ngeyodumo lwakho. Indlela esihamba ngayo bazalwane The journey you are taking akusiyo yodumo is lethu, not for your own glory, ngelodumo likaNkulunkulu. for the glory of God. Uma sishumayela When we ivangeli preach the sishumayela gospel, uludumo we are lukaJesu, preaching for the glory of akusiyo Jesus. yodumo It is lwethu. not for our own glory. Hallelujah. Amen. Le ndlela esihamba ngayo This journey we are taking akusiyo yodumo is lethu. not for our own glory, but it's for the glory of God. Mangabe namhlanje uthi hayi ngiyafuna nami. But if today you said, I want to accept Jesus, Ukuhamba ngokukamoya. I want to walk according to the Ngasingihambile Spirit. ngokwenyama. I was walking according to the And flesh, ngiyabona ukuthi ngiya straight and I can see that I'm headed straight to hell because ngihamba ngokwenyama. because I'm walking according to the Kanti flesh. iBhayibheli lifuna ngihambe But the ngokukamoya. Bible requires me to walk according to the Mawumamukela Spirit. uJesu When you accept Jesus, usuke usesenyameni, you are still in the flesh. kodwa mawufika But kuJesu when you arrive, uyatshintsha, you are transformed. uba umntwana You become kaNkulunkulu, a child. uhamba You walk ngokamoya according to the Spirit. ukuze So that ungezukuveza you shall not iy'thelo bear zenyama. fruit of the flesh. Hallelujah. Hallelujah. Ngabe bakhona bangeza If phambili. we have people that would like to walk according to the Spirit, Angazi mfundisi phambili. Pastor Achabi, Uhlela ukuthi lume kanjani. I don't know how you. Hallelujah. Kodwa mangabe ukhona namhlanje But if there is anyone uthi ngifuna ukumamukela that uJesu. say, I want to accept Jesus, Ngike ngamamukela before. I've accepted him Kodwa before, ngasuke ngahamba ngokwenyama. but I was walking. Manje sengifuna ukuhamba ngokamoya, Now I want to walk. ngehlukene nezwe I have left langaneno, the world. ngilwela ukuthokozisa uNkulunkulu. I am fighting to please God. Ngizwe ilizwi I've heard the word. lithi angisiwo It wami, says I am not my own. kodwa ngokamoya I engcwele. belong to the Holy Spirit. Mangabe bakhona If we namhlanje, do have people bathi Nkosi uJesu that say Jesus, ngihambile ngokwenyama. I was walking according to the Ngaveza flesh. iy'thelo I was zekanyama. bearing fruits according to the flesh. Ngakwazi nje kulevel yabantu, I knew you in the kodwa level, manje ngifuna ukwazi kulevel yaNkulunkulu, but I want to know you. ngifuna on the ukwazi level. kulevel kamoya. I want to know you. on the Uyadinga higher ukumazi level. uJesu, You need to know umazi Jesus. kulevel yakhe, ungamazi kulevel yabantu, ngoba uma umazi kulevel yabantu But if you know him in the angeke level of man, ufike ezulwini. you never get to heaven. Umazi kulevel You must know him in the level yakamoya. of the Spirit. Jesus. Level omazi ngayo. Jesus. Ungasali nawe. Ungasali nawe. Ungasali nawe. Nama-level. Lethuba esilifumanayo lokuba simazi ngcono Jesu. Soloko sithi siyamazi kanti simazi ngokwenyama. Somcela uNkulunkulu namhlanje ukuthi asenze asivule ingqondo. Cela sitsho nje lamazwi emva kwami uthi Nkosi Yesu ndiyakwamkela, tshintsha impilo yami, ndifuna ukwazi ngcono impilo yami, mayikwazi ngcono, mandikwazi kwilevel kamoya. Ndihambile ngokwenyama ndasuka ndaduka. Ngoba inyama isesihogweni, kodwa umoya ubhekise ezulwini. Ndifuna ngemini yokugqibela ndibheke ezulwini. Oh my God, thank you Jesus, thank you Father. Oh Lord, you are worthy of all the praise. Cela tata umtshaco uzothandaza, tata. Cela uzothandaza. UnguNkulunkulu wena, unguThixo onamandla onke. Wawukhona izinto zingekabikho. Baba onamandla onke, Jehova ophilayo. Thixo lamandla, sihlangene ngeNkulunkulu onamandla kule ndawo. Baba siguqileke Thixo namandla, Nkosi yamakhosi. Baba uNkulunkulu namandla, siyazisola Thixo namandla. Baba namandla ngezinto esithe sazenza, Nkosi yamakhosi. Baba uNkulunkulu namandla, sisondela kuwe ke Thixo namandla. Siyaguquka Thixo namandla, Nkosi yamakhosi. Baba uNkulunkulu namandla, kule ngxaki esibhekene nayo, kuba elilizwe Thixo namandla ligcwele amadimoni. Babona amandla uNkulunkulu okuphila, sithi uNkulunkulu namandla xa siye emsebenzini, babona amandla sigilane nawo Thixo namandla. Sibone uNkulunkulu namandla sesikonile Thixo namandla. Babona amandla silapha ke uNkulunkulu namandla njengokuguqa kwethu Thixo namandla. Sicela Nkosi amandla uNkulunkulu wethu wasezulwini ukwenzela uba Nkosi yamakhosi Thixo olungileyo nyanga lemihla, my Father, xa kukhala ixilongo Thixo namandla sibonakale silungile Jehova olungileyo uNkulunkulu wethu wasezulwini Thixo namandla. Sihlambulule ke Thixo namandla, my Father, usinika amandla ukumelana nesono Thixo namandla uNkulunkulu wethu wasezulwini. Singasahambi Thixo namandla ngenyama, sihambe ngokamoya Thixo namandla Nkosi yamakhosi Jehova. Bade basho abantu bathi asafani nakuqala Thixo namandla uNkulunkulu wethu wasezulwini Jehova. Sibongile Thixo namandla, my Father, ngoba ke uNkulunkulu namandla uthethe nathi from usukela kusuku lokuqala kwade kwaba ngoku Thixo namandla uNkulunkulu okuphila Jehova namandla. Sicela uNkulunkulu namandla le nto Nkosi siyifumeneyo Thixo namandla ingebiwa nguSathana Thixo namandla uNkulunkulu namandla, ikhule Jehova namandla. Siye sibhekele elizweni Thixo namandla, sisondela kuwe ngegama lenkosi engeso Kristu. Ndiyathandaza ke Nkosi nangeli bandla ke Jehova namandla Thixo namandla, nalapha Nkosi ambassador Thixo namandla, my Father uNkulunkulu wethu Jehova namandla. Siyophuma thina Thixo namandla Nkosi yamakhosi, siya Nkosi yamakhosi kwi-local zethu Thixo namandla, my Father uNkulunkulu namandla. Mawushiyeke apha Thixo namandla kuvutha umlilo Jehova namandla Nkosi yamakhosi ngcwele Thixo namandla, ubacala abantu bakho Thixo namandla, my Father, bezokhonza apha Jehova. Abanengxaki Thixo namandla sungululeka apha uNkulunkulu okuphila. Abagulayo Thixo namandla baphiliswa apha Thixo namandla. Abangenwe ngamadimoni Thixo namandla bakhululeke Jehova namandla uNkulunkulu okuphila Thixo namandla. Le ndlu ke Jehova namandla i-extendwe Jehova namandla Nkosi yamakhosi ngenxa yokugcwala kwabantu, my Father. Ndiyathandaza ke uNkulunkulu okuphila nangabakhonzi bakho obabeke lapha ke Thixo namandla, my Father. Benze Nkosi bamanyane Thixo namandla Nkosi yamakhosi Jehova olungileyo uNkulunkulu wamasezulwini Thixo namandla Nkosi yamakhosi. Ungabikho nanye into ezongena phakathi kwabo Thixo namandla, my Father uNkulunkulu okuphila Jehova namandla. Benze Thixo namandla, my Father, uvuselele uthando lokuqala Thixo namandla, my Father Jehova namandla uNkulunkulu okuphila Thixo namandla uNkulunkulu wami wasezulwini Jehova olungileyo. Bakwazi my Father ukuqhuba lo msebenzi Thixo namandla bebambisene Jehova namandla, my Father. Iziphiwo zabo Thixo namandla, my Father uNkulunkulu namandla, xa zingafani Jehova, esinye sithobele esinye Thixo namandla uNkulunkulu okuphila, ukwenzela uba uNkulunkulu okuphila kwenziwe Nkosi umsebenzi wakho Thixo namandla, uphakamiseke wena Thixo namandla, my Father. Sicela Nkosi nabantwana babo Thixo namandla Nkosi yamakhosi Jehova namandla Moya Ngcwele. Ndiyathandaza ke uNkulunkulu okuphila Jehova, ubaphe Nkosi imali Thixo namandla, my Father, kuze uNkulunkulu namandla uzukiseke wena Jehova. Bakhuphe Thixo namandla kuzo zonke inhlupheko ezikhona zalo mhlaba uNkulunkulu namandla. Ndiyathandaza Jehova namandla, bancede ke uNkulunkulu namandla abantu bakho ke, my Father. Bancede ke Jehova olungileyo uNkulunkulu okuphila Thixo namandla Nkosi yamakhosi, kuthi nonke zonke. Izinto bebekhala ngazo, Thixo namandla, namhlanje, my Father, soluleke, Thixo namandla, ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Baba, ndiyathandaza ngenkuluko namandla nangabantwana bakho, Thixo namandla, my Father, beseRhawutini, Thixo namandla, beze lapha, Nkulunkulu wokuphila, bezovuselela, Thixo namandla, iba nabo ke, Nkulunkulu wokuphila, banika amandla, Nkosi makhosi, bambele nezinye, Nkosi, indawo, Thixo namandla, ukuze ivangeli lakho, Thixo namandla, lisoloko limile njalo, Thixo namandla, Nkosi yamakhosi, egameni lenkosi Yesu Kristu ndiyathandaza, in Jesus name, amen. Haleluya. Bayingcosana abayobe eze, bayingcosana, ingcosana abayo. Bayingcosana. Aye, bazalwane, sihlabelele abayobekezela. Bayingcosana. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ndifuna kwesi sithuba, bazalwane, sithandazelele uhambo. Ya, bendifuna sithandazelele uhambo. Andiyana babakhona nabaphandle. Yangaske bangene ngaphakathi. Sibabize abaphandle bangene ngaphakathi. Sidinga ukuthandazela uhambo. Uyabathwala bakhe, uyabahola endle, uJesu uyabathwala, uyabathwala, uyabahola, uyabahola endleleni, uyabathwala uJesu, uyabathwala, yabahola endleleni, uyabathwala, uyabathwala, yabahola endleleni, awuhluleki, bathwala bakhe, uyabahola endleleni. Hallelujah. Ndiyacela ke, bazalwane, before cela uvale umnyango, kungaphela abantu endlini, sibeloko bephuma, sithi sisiya emthandazweni, abantu sebephandle. Hallelujah. Simcela uThixo ahambe nabo bazalwane. BaseJoburg bazawuphuma ngoku. Later on kukho abanye bazawuphuma nabo baseJoburg. Kuzophuma baseMthatha, kuzophuma basePitoli, indawo zonke nje, bazalwane, abazalwane bazawuhamba baye kwindawo ngendawo. Masimcele uThixo, simcele uThixo. Cela wonke umzalwane, wonke umuntu olapha aguqe, wonke umuntu okhoyo apha ondivayo, cela guqe ngedolo, siyocela uThixo ukuba makabathwale, atshize igazi lakhe ezindleleni. Simcele uThixo, siyathandaza, bazalwane. Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ungumanqobu Jesu. Ewe uJesu ungumanqobu Jesu. Manqobu Jesu. uJesu umanqoba ungumanqoba uJesu ewe uJesu.